Be strong. Šukar rat, pakjavale dikhutne, šukar alen pana ki jekh emisija tari Roma EU Web TV portal ili pa potočno te vakera Odova sium me. Odova sium me, znači, sar so džanena tumen, amen isi amen eminentna gostija, kola so, znači, uvek amencar i tane, amen pokušinaja normalno len isto te kontaktirina len, ta bi te kera i pošukar o programe, kom so šaj, kom koj tane adala amare ko mogućnosti. Znači, kerela pe lafi taro avdisutno gosti kova so dosta tano poznato, pogotovo ki Kumanovo, znači, jekh manuš kova so mukla jekh baro traga amende ki romani populacija, em kova so, znači, tano sar ki politika, ama isto agjaar tano jekh uzor amare generacijenge, amare terne čhavenge, hem uvek i tano adate te šaj te del amen, neli, jekh šukar motivacija, hem sar trebela, znači, amare maksimija te postupinen ko nesave situacije ili pe životo, sar trebela te kreirinen, te pratinen adava. No, me nane te kerav adate lafi, normalno mo gosti tano avdive akate, a me bi zamolinav tumen ko sam početak, ako šaj te širinen o live, ta bi te šaj te ova i ko pobaro broj, neli, ta bi te šaj te ukoristina amen. Prosto, nesebično bi zamolinav tumen, znači, nesebično kom so šaj spodelinen akava live, ta bi te ova i ko pobaro broj. Tumen, kol tumen isto šaj pa te pratinen amen preku o platforme Facebook ili pa te vakerav YouTube. Znači, ko YouTube roden Roma Integracion Centrum, odote, znači, kol tumen adava šaj pa te abonirinen amen, hem uvek te oven, znači, amencar koga i tane u pitanje nesave šuže informativna programe. Sar so vakergjum, spodelinen o live nesebično te ova ko pobaro broj, ta bi te šaj tari avdisutni programa te ukoristina amen. Šukar tano isto te navedina deka amen planirinaja, znači, i okola da kurke te kera, znači, akaja programa pana poviše te barjarala ko muzičko sektorija, hem ujedno te barjarala, znači, ko ravnopravno, znači, ki dženda politika, isto džuvlja da kote so ka nastupina akale programa, znači, dikhaja amen već te širina, znači, te barakera amari programa, to ko pobaro, neli, strukturirimi. Me bi zamolinava ko sam početak, pana jekh puti te širinen o live, kom so šaj nesebično, ta bi te šaj, neli, te ova i ko pobaro broj. Jekh baro pozdrav dži ko Branislav Jovičić, jekh pozdrav leske, te leskere familijake. Pozdravina isto e papo Sebo i tari, jekh baro pozdrav dži leste, dži ko Ruždi Ametovski, ma te bistra isto amare dikhutne kola so dikhena amen, neli, preku i platforma YouTube. Nadinava deka šungevaja fino i ne bi me mukavina ko backstage akana but amare goste, eratutne goste. Jekh pozdrav dži ko Roberti, pozdrav leske, te leskere familijake, širinen o live. Nesebično, ta bi te šaj te ova, neli, ko pobaro broj. Ajde, ki gare. Me ne bi zadržinava, znači, ko backstage akana but me goste. Kerela pe lafi taro rajo Sevdjan Sulemanov, Sevdjan Sulemanov, znači, tari Kumanovo pretežno, ali kola amen adava šaj pale te upoznajna le poviše. Jekh baro pozdrav, nadinava deka šukar šungevaja, šukar rakji. Rajo Sevdjan Sulemanovski. Ov sasto, Sali, ako šunea ma. Ma šunaja tu super, ka vakeren uzo mande si. Znači, fino šunaja amen, tehničko i tano super. Me mangava pre se te zahvalinav ma so tu prihvatingjan te ove mo gosti avdive, akava mange jekh, mora te vakerav deka osetinava privilegirimo, barem kova i tano u pitanje, jekh asavko eminentno gosti sar tute, te ave, znači, te ove mange sasto ko to odaziv so tu prihvatingjan te ove delo akale programa. Šukar alen. Ov sasto za tire šuže lafenge, za tiri šuži najava, ali nane te zamerine mange, man džanena ma sar Pero, isto isi ma prekar Pero, vikinena ma celo, mislim, ako na poviše 80% ki Makedonija džanena ma ko asavko anav, a inače mo anav i tano sar so vakergjan ki najava Sevdžan Sulejmanovski. Me inum adava i but i mange milo so inum delo tari akaja eminentno live emisija, kote so angleder mande ine but eminentna manuša amare doaenja, mislim, tari Evropa, tari Makedonija i taro aver da kola so ine. Osetinava ma but šukar i me mislinava deka akava sati ka nakhel amenge ki jekh prijatna atmosfera i Na sumninava, na sumninava ko adava, keda u pitanje neko jekh manuš kova so mukhlja jekh, stvarno isi, znači, me hari rešažiringjum tutar koj sian, so sian, wow. Šaj sam te vakera. Jekh sati stvarno ko hari, čak suviše, ako akana džaja taro tu adava sa nakhljan, so nakhljan, em so kergjan sa ko to životo, savo interes angjan, znači, romane populacija, stvarno tano ko jekh sati, ako kratko. No, amen ka potrudina amen pale te kera, neli, adava jekh sati, kratka tačke te kera lafi. Ko seko slučaj, ako slažinea tu, na džanava dali pendžarea amare profesore tari Preševo, so nakhlja i dunjaja, sine mande nedavno akana ki emisija gosti, o Rajo Ibrahim Osmani. A, me le but šukar džanava le, ov ine mange ujedno i profesori, mada me ko Tokija emisija ka dav jekh obrazloženje taro obrazovna procesija, sar gele o Tokija, ama so odnosini pe za upoznanstvo lea, ov ine ma profesori 92., 93. godina, ked kergja pe ko Filološki fakultet ko Skopje i katedra romani za fakultativna nastava po romski jazik, ov ine jekh taro profesorja, so držinela amenge časi, adava ine šestomesečno kurso, šaj neko setini pe ko akala momenti, ko akala vreme, ama otok džanava me lea but šukar, ov i tano jekh manuš kova završingja književnost, mislim, srpsko-hrvatska književnost, dosta, mislim, manuš kova isi le znanje, ine le znanje, dingja doprinos, amen guvingjam le ko vreme kad trebingjam ge najviše amenge, ama eke, šukir e Devlese, o Del da mukhlja meriba, pa akana te ova saste već amen o poterne, so sikljam lestar te, amen pa te prenesina e poternenge, ako šungja amen o poterne. Da, ake, znači, lično džanav lea. Me mangava te koristinav i šansa te prvo, e Mehiteske amen agjaar vakeraja, s obzirom deka ov akate mande ki emisija sine, znači, posledno, ajde vakerav jekh kurko, da nane ni jekh kurko, mislinava. Sine mande hem manglum samo te mo saučestvuje, ili pa te vakerav, pa ne te napomenina asavke velikaneskoro anav, zaslužni tano te, neli, te pomeninel pe jekh oče te del pe asavke manušeske, kova sar te navedingjan tu korkori, mukhlja ki romani populacija dosta baro trago, manuš kova so, znači, ko poveketo spektrumi ine aktivisti, hem jekh adalestar ine, znači, profesori i srpsko čhib, Rom, kova so uspingja maškar ko gadže te izborinel pe, me mukhlum nakratko leskiri istorija hari poviše, me bi povikinava sarinen, znači, ko mo kanali ko YouTube, te khuven andre, te dikhen o posledno, znači, intervju so sine le mancar. Allah, inšallah, neka oprostinel leske grevija, neka dženeti nasibi te kerel leske, normalno e familijake saborija, ki akana te koristina i adava te uputina lenge akaja poruka. Posledno lafi leskoro sine jekh. Leskoro posledno lafi, znači, pre te završina. Da, bujrum. Manuš bizo piri čhib em piri kultura nane narodo. Ako adava. Slično vakergja le, slično vakergja le, dikhava deka, znači, pendžare le šukar. Mukhlja jekh amaneti, ajde te vakerav agjaar le, jekh poruka amenge e Romenge, vakergja, e Romen spasinela len samo duj bukja. Adava tano i sloga te obrazovanje. I sloga te obrazovanje. Znači, akala ake nek ovel jekh apel dži ko sa amare o o Roma, kola so dikhena amen o dikhutne, znači, neka ovel amenge jekh vrsta sar pouka, hari te beša te reflektirina akava em te pokušina ki praksa da te ana le. No, ako mangea tu nešto šaj te vakere leske, normalno, ko anav, bujrum, doboka prostor trebela te da. Da, me ka vakerav ke, pošto već počmingjam te kera lafi taro akala so nakhle i dunjaja, ko akava slučaj vakeraja taro Ibuši, me ujedno ka vakerav deka so našalgjam, ne našalgjam, isi amen pana isto asavke manuša kola isi len baro vrednost za e romane populacijake, pogotovo ko obrazovanje, ki kultura, adava i tano te spomnina, nane lošno, nali, ne te zamerine ma, ako vakergjum e Rajko Đurić, isto ine amenge doajeni za obrazovna, o Rajko Đurić, o Trajko Petrovski, apsolutno, i akana o Ibuši so mulo, i akana našti ko momenti te teknini mange, pošto dolingjam o lafi za akala so našti i dunjaja, eke lenda te spomnina len deka on dinge baro doprinos e romane zaednicake širom Evropa. Znači, asavke Roma Devla te bijangjon taro terne, to je još pokvalitetne, pošukar, ama on dinge jekh šuže pravci, a samo amen o terne harica na svatinaja le adava poseriozno, delo svatingjam lese porake lengere, ali me mislinava i nadinava ma deka akala poterne čhave ka razmislinen harica pošukar i ka kopinen sar so vakerea to ki adaja istorija e manušesiri, da bi nešto da ačhol lestar so kergja o Rajko Đurić, so kergja o Trajko Petrovski, so kergja o amaro Ibuš kova. Ako dozvolinea mange bi, Da, da. Harica, harica, te kera harica lafi za ko obrazovanie, o početki alakere, o koreni alakere, pošto ma te spomnina o komunizam, o komunizam, adava vreme kerela pe lafi ne i ko broj, tari levo ili tari desno strana šaj te ginine manuša sa visoko obrazovanie ili pa hajde, srednji ine nešto, mislinava, ko adava vreme na komunizam. Ali sar uli država Makedonija, nezavisno država, na primer, keraja lafi 91., amen već ko ala prva parlamentarna izborija sar završingje pe te kad formirgja pe prvo vlada i makedonska, amen. Ako šaj samo te dža taro početak, soske i emisija, neli, phiravela o anav Odova sium me, znači mora te poštujna adaja titula, Odova sium me, so mangaja te asocirinava akaleja, akava asocirinela ili podirektno te vakerav, mangaja, znači, te počina taro prvo, adava sa korakja, kratko avtobiografija te kera. Dobro, izvini, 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 da, da. Znači, kratko, kotar sijan, so završingjan, koj sijan, akal kratka, ne možeš kana dugačka, pa posle adava ka dža sigurno i ko, da, poveke. Ne problem, me harica sigjarava, phenava, ajde, radi nešto poviše informacije te spodelina, te kera, da, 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 ne mora te poštujna o pravila, te šaj te šunen, te nešto te upinen amendar. Me inum Sevdžan Sulejmanovski, prekar isi ma, vikinena ma Pero, džanena ma većinom ki Kumanova. Inače, završingjum srednjo fiskulturna, dajte, gimnazija za sport i Skopja. Završingjum pedagoški fakultet ko Univerzitet Sveti Kiril i Metodi. I kergjum buti sar nastavniko pandž berš, mislinava, ki osnovna škola 11 Oktobri ko Kumanovo. Akana momentalno inum vrabotime ki Direkcija za zaštita i spasuvanje sar stručno soraботнико, kote so poviše mangava ine te kera buti ki nesevi škola, kote so ka dav ine pobaro doprinos nego so kerava akana ki buti. Inaku politički aktivno inum skoro 28, 29 berš, inum ine sa amare političko liderenca but blisko, i FAI-koja, i AMDI-aja, momentalno inum potpretsedateli ki Partija za celosna emancipacija na Romite, SER, mo lideri tano Samko Ibraimovski, srećno i miri domaćica tani penzionerka, o čhavo i tano maj studenti, i čhaj maj medicinsko sestra, ke živinaja ko romano životo. Super. Inače, isi ma familija ki Germanija, ki Holandija, ki cela Evropa. Me prijatelji, pozdravinaja, pozdravinaja. Znači, jekh pozdrav ake sarinende kola soj tane, znači, akate ki dijaspora, so dikhena amen tari dijaspora, normalno i taro than kotar tu so avea, potočno tari Kumanovo. Pa me bi odma ko samo početak džav ine ko adava, pošto sar so vakergjem, Reša, želingjem hari tutar, šaj slobodno te vakera deka tu šaj te ove primer, neli, e poterne čhavenge, deka ako nekoj mangela šaj i pokasno te zapišinel, neli, em te završinel fakulteti, vaker amenge kobor i bitno amenge Romenge o obrazovanie. ajde selektirina sar, na primer, ko pedagoško fakulteti. Me avdive informacija isto agjaar dobingjum, deka but hari čhave upišinena pedagoški fakulteti. Me ka vakerav tuke, Sali, pošto akana nesar ježon kergjan mi snaga, ka vakerav tuke deka me kad zapišingjum ma ko pedagoško fakultet, me ni nema fakultet kad kergjum buti e čhavenca, mislinava ko Kumano, ki škola so vakerava ko 13 Oktomvri, amende ko osnovno, i škola, i morandium, mangjum, na mangjum, morandium te zapišinav fakulteti radi adava so te ova popismeno i poadekvatno nastava te prenesine čhavenge. Znači, te ove stvarno stručnjako te šaj te kere buti, a miri buti ine tali te prenasočinav so pošukar i čhib te keren la i te ovel len pošukar svakanje, te keren transformacija taro romano i o makedonsko jaziko. Znači, ma te ovel ov nezainteresirano ka džala ki škola, ov majčin jazik ine so romano, khere bešela romane kerena. Ama ki škola nane pasivno, znači, bešela pe pasivno, to nane aktivno, sar normalno okola učenika so i tale. Mi me taro adava aspekt but ine ma merako te završinav. A neko te vakerel mange, so na završingjan za doktorese, akana dikhava deka tale ala struke but mangena le, ni za pravnikose, nane so problem te ovel. Ali me tega adava vreme inum le zaljubime ko obrazovanie, agjaar te vakera, ma te svatinen ma pogrešno i amare gledača so pratinena akaja live emisija, znači, zaljubingjum jednostavno te šaj te pomožinav amare poterne čhavenge te šaj te dobinen o pravo pravco ko životo, jer bizo obrazovanie tu inan nigde i ništo. I adalese me s baro trud i baro merako, redovno svako ispit ine kolokvium ispit, kolokvium ispit, godina za godina me završingjum o fakultet. Nane ma neso baro prosek, ama 7,5 me mislinava za mange i dovoljno. Apsolutno. Akana pošto siem adate, ajde odma te navedina, dali ko adava nisavi, ko adava tro, neli, tu akana s obzirom deka adate najpoviše tu gadže sine, gadžikane čhave, znači, ko adava periodi, keda tu džaja sine ki škola, dali nekad ti sine situacija? Ko romane paralelke, Sali, Sergej, ko romane paralelke, romani ine amen duj. Aha. Me ko mi koleška ine ma, man ine ma 25, la ine la 25. Na, na, me kerava lafi taro vreme keda tu ki škola džaja sine, znači. Aha, aha, aha. Neli, adate te ačhova hari, pa posle ka dža podori. Važi, dali, važi, važi. Dali sine tu nesi situacija kote so osetingjan nesi diskriminacija taro gadže, deka tu uvek poviše trebela sine sar on primer pridones te ane, ako gadžo kerela 100%, znači tu trebela sine 620% te ane. Dali sine tu nisavi situacija asavki? Me ka vakerav tuke, tu, Sevgjul, me ko adava vreme, Titosro vakerava, deka me tek završingjum 74. godina osnovno škola završingjum, tek na delinaja amen ine megju Roma, gadže i Albancija. Nesavo poluidioti ikljola, vakerela ine cigani. Vreginena ine o rakle, ama kad marea, ili kad kerea nešto. A inače ine amen but šukar sloga, but mangaja amen ine megju amende, fudbal, igračke, khelaja amen ekva. Znači, ine sloga megju amende ko škole. Ne, ne, dija delba nesavi, svatinea ma. Znači, ine but šukar, me osetinava ma ine but šukar, ni diskriminirime deka inum ne. Ništo. Ednostavno, man dingja ma potik jekh miri profesorka, so cidingja ma ki strana i vakergja mange. Me ka dav tu, vakeri, sovet, ako prifatingjan le šukar, ako na, tu džanea, ka vakeri to dad kerela buti sar radniko, ti daj sar radnička, e ako mangea tu da te ove radniko, te živine 40-50 berš, te na ove ishranime, te na ove školime, te ova, tu džanea, ali me mislinava deka tut isi tute potencijal, i trebela te nastavine školaja. Me ine tek vakerava, nane amen pare, nane kotar, nane amen hamnjase te has te kera škola, nane amen o Roma. Na, doduše, oj da pomožingja ma jekh vreme, dok ine mange klasna ki osnovna, i me atar dolingjum zalet, dolingjum zalet, posle ki srednjo nine ma but paro, interesingjum o fakultetija, so i adava kolokvium, so i adava predispit, so i ispit. E, a te da posle kad dolingjum ko duj, trin prva ispitija, kad počmingjum te polaginav len, ej, phenava, akava nane paro. Korkori man dingjum ma sabari, i nane niso problem. Ako isi tu volja i cvrsto karakteri, jekh puti ka pere. Šaj neko merakoce peravi tut. Man peragje ma duj putja radi adava so mo anav ine nezgodno. Sevdžan Sulejman, mislinena deka inum Albanco. Šibano. Da. Pa phenava, mangava te završinav, te diplominav. Na, Tu ka dža ko tumare fakultetija. I posle vakergjum, mašta be, me inum Rom, sose tumen irine, ama sose na čhuja me prelazno ocenka. Ej, pa tu so na vakergja, počmingja džene, okej, a finta gadžikani, abe so tu na vakergja deka sian Rom akate okote. Adava, adava sali. Tu se. Okej. Te irana amen ko adava, sar so vakergjem pohari, akana ka ava i ko adava da najglavno delo. Dali sine, mora akana privatno da hari nisavo novinarsko pučiba. Na, na, ne problem, bujrum. Dali sine primer o uslovija dovoljno taro te roditelja te šaj te finansirinen tu? Ipak, znači, ko so džala te studirina, koštinela, neli, pare? Šun akari, prata, kratke, za osnovno i srednjo škola mora te vakerav tuke deka odvojingje pe sredstva taro familijarno adava budžeti, te odvojinel pe mange kartake te putujnav za Skopje, te ol ma lila, te ol ma bluzoni, te ol ma farmerka, normalno sar svako raklo te ličinav ko učeniko. Znači, trudingje pe familijarno te, i mo dad i mi daj rahmetlija, kana so nakli dunjaja, znači, dingje maksimum kozom šaj te den. A posle adava me korkori kergjum e samofinansiranje, pošto ine ma jekh biznis ka amende ko Zeleno Pazarče, pre te počminav te učinav politika kova, kerav ine buti, ine ma tezga sa akja, poprejnava, biknava, i agjaar. I adale održingjum ma i šukuri e Devlese, ek, reslam dži kaj. Znači, stipendija, ko adava vreme na sine primer pomožimo tari stipendija, nisavi stipendija te dobinel. Na, nisavi stipendija, na. Znači, samofinansiranje. Dobro. Dali ko adava vreme postojnela ine krediti da te vazde ta bi te šaj te finansirine tu korkori? Pa ine, mislinava, dena ine la kratkoročna kreditija, 2-3.000 evra, ama dena za okola profitabilna fakultetija, kote so šaj te zaposline tu posle završuvanje na fakultet, vrabotinea tu, irinea. I znači, ode isi le garancija banka deka ka irine o pare. Inače, tu so završine so fakultet, a na zaposlinea tu, kotar ka irine adava kredit be, Sevgi? Apsolutno. Znači, na profitabilna kreditija, dena pe ine adava vreme, kreditiranje. Slažinav. Ali, s obzirom, akana pale ka iranav tu ko akava, Sevdžan. S obzirom deka nane akana tipično romanano fakulteti te dža za pedagogija. Znači, me da socijal pedagogija kate si, ali nane tipično romano. Znači, pretežno amare Roma džana ko pravnikija, ko nesave vavera thana orientirinena. Da. So bi tu predložinea prema amare Romenge, ili so sine, ajde prvo agjaar ka pučav tu, so sine primer adava so baš akana odberindan jekh pedagoško fakultet? Pa me vakergjum tuke i pak ka vakerav tuke, o pedagoško fakultet, me mislingjum deka preko miro vrabotuvanje sar učitelj ili sar odelensko nastavniko, profesori po odelenska nastava, ka dav doprinos mire familijake, mire čhavenge, mire narodose. Znači, but ine bitno me sar nastavniko ki adija škola so inum ine pandž berš, so čhave ine džanena ma, mani avena kuri mande, vakerena, kako pero, so ka kerav, kako pero, man isi ma dvojka, man isi ma trojka, sar te kerav, znači, pošukar ked isi amare manuša, amare Roma, ked i tane ko škole involvirime, ked i vrabotime sar nastavnike ili bilo savo personal te ola adari, znači, čhavenge tale arka, znači, ov pre te vakeri pi muka pe dadese, Sevgi, ov vakerela mange be, mo phral. Da. Sar te kera, sar te pomožine ma, znači, me, isi ma merako te pomožinava adale čhavese ked dikhava le ov deka mangela te uspinel ko životo. I adalese nane ništo sporno ko adava, znači, man ine ma i ka pak ka vakerav deka o pedagoško fakulteti tano asavko fakulteti kote so dela tut bizo, stava, dela tut but soznanie za životose, i o pravce životosoro taro obrazovna, stava, problematike. Znači, tu isi tu ko pedagoško fakulteti, pošto tu da isi tu završime, nali, pedagogija, vakera, pedagoško fakultet, amen ine amen pandž ispitija samo pedagoška. Ine amen detska psihologija, razvojna psihologija, opšta psihologija. Si amen pandž predmetija tari psihologija, znači, tu džanea so maksimi ko momenti mislini, ko adava vozrast, taro 7 do 10 godine ili od 10 do 15 godine, znači, adava fakulteti tano but interesantno i but tano značajno, adava fakulteti kote so proizvodini kadrija, be mo phral, kadrija, nastavna kadrija. Amen nane amen ki Makedonija, me ka vakerav tuke, izvini, te nabrojina len ko jekh strana tari mišaka, ka vakerav tuke pandž ko efta isi amen so završinge akala nastavna fakultetija, sar, na primer, pedagoško fakulteti, filologija, ili ko završingja, ili filozofska fakultetija. Ala i tale isto fakultetija, taro adija opšto, sar te vakerav, znači fakulteti kova izučinela kadrija, stvorinela kadrija. Da. Amen si amen but tikni brojka. Bute dženenge, koga šunena pedagogija, ola samo mislinena deka pedagoško manuš samo tano akava orientirimo, znači, ko maksumija. Te džanen o razvoj e maksumeskoro sar bajrola, sar trebela te ponašinel pe, dali tano kognitivno, agjaar amen vakera, dali tano kognitivno, znači, o maksumi ki adaja situacija, sar ka promeninel pe, sar trebela te reagirinel pe, em retredi avera bukja. No, but džene na džanena deka keda manuš studirinela pedagogija, deka istovremeno em sociologija, em psihologija, da, povezani tane. A, da, i sociologija da tane, da. Ake mangum sa te prsta sa psihologo da tano isto pedagogi. Da, i sociologija tano, adava tano o vnatrešno delo taro obrazovanie, znači, tu ako nane sociološki spremno, nane tu uslovija socijalna ili nešto slično, tu našti te napredujne ko aver granke taro obrazovanie. Znači, sociologija tani isto jekh taro po, mislam, jaka predmetija ko fakulteti za pedagogija, so i tale. Isto so psihologija, da, znači, psihologija tani isto povezimi andre, tu mora te džane sar i godi da funkcionirina e manušeski, andre treba javera buke. No, soske kerava akana kalestar lafi, soske mangava te o interes amare terne čhavengere kola so akana dikhena amen, znači, ili pa ka dikhena kaja programa, te šaj hari lengere interesija te vazda, o svest lengoro te vazda, te šaj ola hari te istražinen so značinela pedagoško fakulteti, i te šaj normalno te upišinen, soske ka trebona amenge pedagogija ko akala terne generacije. Da, ma dali deka akana momentalno isi amen hari čhave terne kola soj opredelinena pe ko pedagoško pravco, znači bi mangav sine te motivirinav tuja barabar, normalno te šaj ola da te oven i pedagogija. Pa me bi radujnava ma kad bi šunava deka isi amen ka bajruli brojka, pošto adava i tano izlaz, adava i tano amenge izlaz, te ikljova tari adija nemoć taro obrazovanie, znači, te zaljubina amen ko čitiba, te zaljubina amen ki školska klupa, znači, ako isi amen poveke nastavnikija, profesorija ko škole, ko kova, znači, amen dobingjam but. Znači, amaro narodo ka počminel te ovel obrazujme i adale i emancipirime i adale i sar te vakerav, znači, adale kompletirini pe sar ličnost, kova i tano ličnost intelektualno kapaciteti isi la. Nane te dikhena amen manuša samo palo kartonja, palo flaše, ka dikhena amen dnevniko, deka amen da šaj te pira palo hodnika dnevnikonca. Te pišina ocenke, petke, četvrtke. Nane? Apsolutno. Isi amen jekh pučiba tari amari dikhutni Suzana Tom. Znači, jekh pozdrav lake da, hem lakere familijake, katare bičhala jekh selam hem pozdrav. Vakerela agjaar, isi ma jekh pučiba, kad završingja i matura, sar osetingjan tut, so prvo razmislingjan, hem sar sine to osećaj pred okolende so na sine, znači, školujme. I matura kad završingjum, tak, posle matura geljum mange ki vojska, amen te džane deka nane amen but tradicija za maturantija, sar so kerena o gadže, te phiraven e maturante ki men, te kinen lese pokloni, motori ili nešto. Ko amende i romani matura džangjola savi, kini jekh po komšikja, te jekh bombonjere, e kafa mi da, e lafi, muhabeti, mo data, te kova, i gotovo, ikliljan e amalenca, častingjan po jekh sladoled ki čarši, akava keraja lafi, me maturingjum negde dali 84-ta, 5-ta. Posle upišingjum, vakerava tuke, ko pedagoško fakulteti i završingjum le taro injati so mangjum te završinav le. Ka završinav, phena, pa so mangela neko. Mangava te ovel me čhave učime, i mi sredina kaj so ka delujnav te ovel učime. Ja, kana na džanava ki i gledačka, dali zadovoljna, ma kaj tani pravo istina, Sevgjul. Apsolutno, slažinava ma. Akana te irana ma ko adava jekh apel dži ko sa amare dikhutne, ili pa te vakera poterne generacije, akana soske amen mangaja ko pedagogija, nali, te prestrojina amare, te šaj te džan isto ki pedagog, ili pa javera da te struke, kola so i tane but značajna amenge, e Romenge, kola so nane amen, znači, ki romani populacija, adaleske mangaja hari te rasturina ili te rastrojina amare terne generacije. Pre sve, dali ka šaj te zaokružina akava jekhe, ako me vakerava deka manuš trebola, ko nesavo način, adava so ov uspengja, znači tano jekh, te ovel tut cilji, šukar tano te ovel tut cilji, te uspejne jekh buti. ali panda pošukar i tano ked ka uspejne te irane tu kote manuša hem te ove korisno adale manušenge, te manušenge. Dali haliljan ma so mangava te vakera? Da, haliljan tu but šukar. Okej. Dali akavaleja slažinea tu da? Dali bi zaokružinea agjaar? Znači, nane o cilj akana me te završinav nešto hem te džav vaverenge te ovav korisno. Vavere nacijake. A me nacija mukava palal. Ama te isi dežurno vinovniko. Ako šaj te svatine ma so mangava te vakerav tuke. Haljum tu. Ajmo te proširina ko adava te dža akana. Dobro, u redu. Slažinava. Ajde, ajde. Dali isi ki Kumanovo ko škole zastupime i romsko nastava? Dali isi amen o Roma stručno kadar te odvinel pes o kvalitetno o nastave ko škole, i romani nastava, dali isi amen odelensko nastava ili samo predškolsko nastave? Ki Kumanovo, ake, ajde la po... Ko Kumanovo so odnosini pe, amen isi amen, ko momenti, isi amen izučuvanje na romski jazik i kultura, adava i tano izborno predmeti, kote so jekh amari romani učitelka isi so kerela pe but kvalitetno e čhavence buti, oj tali ko okvir celo dizijakere, znači sa osnovna škole, štar i tale ko Kumanovo, i sa o čhave so i tale, mislinava, ko ala škole, oj kergja pe grupe, znači isi la nekade okolu 100 čhave, akana ma te iklov, na džanava tačno brojka, ama isi la nedelno pon na časo so kerela pe buti e čhavenca. Matično škola laki upre ake o Karpoš, na džanav kozom pendžarea to Kumanovo, ali dosta kvalitetno kerela pe čhaj buti, akana so amende alica poslabo interes ko Roma, adava i tano aver problemi, ama za akana se o bukja džana sar so trebela. Znači, okej, kerela pe za izboren predmet po romski jazik. I nastavnička i tali platime direktno taro budžeti e državakoro, taro Ministerstvo za obrazovanje. Oj tali vrabotime sar nastavnička po romski jazik i kultura, Sevgil. Ka dža pana ko akava posledno ili pretposledno prašanje e školaja thaj e pedagogijaja, pa adaleske razmislingjum dali, primer, o organizacije hem o političko sektori kerena pritisak te arakhel pes nesavo motivačko, znači motivačko modeli, te šaj so poviše, neli, terne te zapišinen pe ko pedagoško fakulteti, hem ko okola fakultetija kaj so nane amen kadar. So bi tu preporučinea ili savo predlog bi dea sine, primer, akale terne generacije? O prašanje tuke but i šukar ko tani, samo ka vakerav tuke deka isi amen akana alica stagnacija, emigriranje e narodosoro, migririnela o narodo ko stranstvo, i osipinela pe o narodo, nane but narodo sar so ine jekh vreme, i ko Kumanovo, i ki Makedonija. Znači, migracija kerela o narodo. E, akana o zaključko tiro i o predlog zaključko so vakerea le, da, tačno e, adava i tano. Znači, amen kad bi ovela amen kadar, kad bi ovela amen te amare čhave normalno ka oven but poobrazujme i po ka oven kvalitetno nastava dindi tari lesri strana, so ov i tano Rom, pre svega i tano Rom. Dali sa... Ajde, te račistina akava da problemi, sar so već tu navedingjan, neli, vakergjan deka akana momentalno o terne generacije kerena migracija, neli, našena ko stranstvo, tari jekh strana šaj te svatina, neli, taro finansisko aspekti, ali sar, primer, so trebela te kera akana, so misline tu, so bi trebela i Makedonija ili pa amen sar Roma te kera, ta bi te šaj, s obzirom deka i tu da ko političko, znači, neli, tu sine isto ko ogranok, sar so vakergjan ko Da, da. Taro PCR Kumanovo, so bi trebela ine te kere, primer, te šaj adale terne čhaven, asavke čhaven, asavko kadar te kerel pe ki Makedonija ili amen? Dikh te vakerav tuke klasično primer, akale čhave džanela le skoro celo Makedonija, a ov i tano Bajram Bajramovski, ov završingja magistar po trud i socijala. Magistringja ko univerziteti akava, ko univerziteti amaro, mislinava, ki Skopje, akana ko momenti tari vozbuda našti te vakerav tuke. Dobro. Znači, o čhavo magistar po trud i socijala. Ov edinstveno magistri kova završingja ko Skopje, magistringja, o čhavo gelo za Germaniju, kerela buti sar šefi momentalno ko McDonald's, ala sendviča so biknena, dali. Da, da, McDonald's. E akana, me akana bi dava jekh preporaka amare čhavenge, akala o terne čhave. Dikh so isi pana jekh paradoks, pana jekh, sar te vakerav tuke, našti te sklopina ma akana tuja akava so postavina o prašanje. Pa pazin be tu, Sevgjul. Znači, nakhle trin štar berš završinge duj studentija. E akana, sva sreke isi amen samo jekh student ko upišime ki akaja učebna studentska godina 2020, 2021. Jekh studentka, i adava ko filozofski fakultet. E akana, me molinava e Devle dži berše te oven jekh pandž šov, ama nane be čhave, nane amen. A soske nane amen? Soske nane? Dali o interesija nane ko amare romane čhave, dali o sredstvija nane, primer, o finansisko sredstvija nane, dali vladinela nesavi diskriminacija, pa na mukhena o gadže, primer, soj o problemi? O problemi tano akava so me mislinava akana, ka dav tu jekh miro viduvanje ko akava, sar me dikhava leke sar političar. Ka vakerav tuke deka amare čhave, kola diplomirinena ko fakultetija, on sposobna inam sar savre, sar i o čhibani, o gadže, si amen kapaciteti, si amen akana pošukar uslovija nego so ine man šaj. Ama dikh so o problema, kate tano političko problem so amen na gazinaja sar so gazinena aver nacionalnostija. Amare čhave završinena i bešena khere turšijake, Sevgjul. Znači, adava čhavo treba te ovel le vrabotuvanje, angažiranje, završingja po fakultet, dži berše te džal ki buti. Znači, ov završini, lesiri familija investirini leste, ov nane zaposlime. So treba te kerel pe? Znači, treba te vakeri pe država, politički te delujnel pe, te vakerel pe, amen da inam delo tari akaja država. Sar savenenge treba te ovel zastapeno, o pravična zastapenost te ovel sar so kerena avere nacionalnostenge, amenge da. Znači, trebela te pritiskujna be, trebela te štrajkujna be, trebela, ako trebela razna, razna bukja treba te izmislina sa, ala demokratska načinja, na te kera vulgarnostija, glupostija, nego demokratski sredstvenca te delujna, te šaj o kapacitetija obrazovna amare čhavengere so iklon ki površina, diplomiringja, jekh berš te kerel pauza, ma dži berše te ovel ki buti be, phrala. A na te ovel nosači ki Germanija ili ki Danska ili ki Holandija. E, a te o problem so amen nane amen političko jačina. Bravo. Me šaj te vakerav tuke deka, ajde, ma te huljav but ko akala politička paradoksija, bolje nekad šaj te kera lafi poviše. Mora, mora te khuva, našti, ali tani tema koja so neizbeglivo. Ajde, agjaar te vakerav. Na džanava dali šaj te haljove ma so mangava te vakerav tuke akale. Haljum tu. Haljum tu. Haljum tu, ali amen mora te ova, znači, već kate, ko nismo način, mora te ova više te phrava akala buti. Dali tano propust? Šunea li ma, Sevgjul? Šunava tu, šunava tu. Dali bi vakere sine, Sevgjul? Me na šunava tut. Na šunea ma soske javisale pe tuke. Ajde, iklov hem khuv. Iklov hem pale khuv. Iklov hem pale khuv. Nadinava deka... Dali šunea ma? Me šunava tu, ali tu ma na šunea. Iklov hem pale khuv. Javisale pe tuke, odolese. Iklov hem pale khuv. Znači, fudbalsko akava. Milan, sos nane ma glaso, ama čo? Ka mora te ikloven pale te khuven. Ač, ač, moment. Sos nane ma glaso? Dobro. Javinde pe leske, odolese našti sine te. Dobro. Pa muk be ađahar. Ne, ka mora te ikloven, te ikloven. A, da, da. Ikloven pale khuv. E, dobro, super. Znači, ake dikhena, ko asavke teme, znači, trebela te phrava. Normalno deka nae jednostavno, me adava svatinava deka nae jednostavno, akana te bešel pe političko te khuva nesave kola hor bukja ki politika, no isi bukja kola so mora jednostavno te kerel pe adalestar lafi, ta bi te šaj o svest amare Romengere ili pa adala politička lidera, znači, već te oven svesna, te džanen ko prigovora soske so trebela te roden. Najverovatno soske adava agjaar tano, akana ov našti vakerela, ali ka trudina amen te ikala. Dali šunea amen akana? Da, da, šunava tumen, Sevgjul. O problemi tano, džane soj, Sevgjan, o problemi tano keda javinela pe tuke nekoj, onda ačhola o toni. A, pa me isključingjum le be. Dobro, adava i tano problemi, znači, so javisale pe tuke, odoleske čhinagja. Nane problemi, ake agjaar. Amen ka posetinav tu kaj ačhilem, znači, ko adava so me bi vakerava deka isi nesavo propust taro amare politička lidera, amare romane politička lidera, deka ko pregovora, znači, na sine agjaar sar so trebela, neli? Dakle, akana so me džanav, pandž čhave amare ka oven vrabotime ko akava than, de čhave akate, znači, te šaj, neli, te obezbedinel pe isto. Da, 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 da. Asavko nešto. Te obezbedinel pe than adale maksimese, te vrabotinel pe. Da, da, da. Ajde, agjaar, ka muka akava agjaar, pošto ma te dža ko nesave bukja kola so ake, ma te kova. Sevgjul, izvini, Arica. Šaj li te kerav jekh hronologija tari 2-3 minutja, kale poternenge sar počmingja o obrazovanie ki Makedonija, Arica, sar počmingja o korenja. Jekh 2-3 minutja, važi? Bujrum. A, pošto akaja tani obrazovno programa i mangava te džanen akala o poterne amare slušatelja, o gledačija i tire simpatizerija i tire i mire i za amare pokolenija, deka 92., 93. godina, pali inicijativa taro Faik Avdi, sar so vakergjum i ko početak i pak ka vakerav deka inam amen 150, jekh vrsta sar, ajde te vakera deka inam studentija ili kursistija po romski jazik i kultura, kad ka završina o kursi ine taro šov masek, te ova ine vrabotime sar nastavnikja, fakultativno nastava po romski jazik. Te del amen ine sertifikati država. Znači, amen inam ine 150 džene ko ala kursija 92. ili 93. godina. Neko ma te zamerinel mange, pošto akava i tano period taro 28 berš. Znači, o Faik Avdi i adija ekipa, ko čelo e profesoreja Šaip Jusuf, ov ine tano predsedateli ki adija komisija, so polagingjam kuri leste, i isto ine i o Ibuš ine, i o profesor ine, Adži Ali Rustem, ov ine tari Tetova, i o Ramo Rušidovski, ov da Loki Puvlesir, neko so spominava le, ov da ine amenge profesor isto ko adija, so vakerava ti, so završingjam ala kursija. Ama problemi so teg ine, so desingja pe, znači, 93. godine, obekinge i država, o Ministerstvo za obrazovanie te den amen ala sertifikatija, na osnovu ala sertifikatija te ova vrabotime. Dali inum jasno so kerava lafi, Sevgjul? Apsolutno. Znači, te oven vrabotime ala kursistija, ama avdive tajsa, avdive tajsa, iringja i država i ploča naopako, znači, ka den len tumenge aver institucija, i agjaar te ačhile pe adava, znači, ine šov masek adija nastava so trebingja te len ala prva nastavnikja romane so ka održinen ine ko škole fakultativno nastava e romane čhavenca. Adava te dobinen ine sertifikatija. I ala čhave ine širom Makedonija, vakerava tuke, učesnikja ko akava kursi ine. I ine amen isto ko komisije gadže da so oceninge, so ine ispiti akalese, me da inum ine delo taro ala kursija, i o Ljatif Demir, me mi se čini o Sejdo Jašarov, još nese o Hasan Idris tari Tetova, taro Kumanovo ine Ašmet Osmanovski, Ksenija, pa i Elvira, mislinava i čhaj, i Emina, Blok i čhaj akija, Murtezovska. Znači, akaleja zaokružinava. Te dobinen ine sertifikati tek, on ine ka dobinen po vrabotuvanje ko nese škole. Adaleja dobinaja i o roditelja, i o čhave o romane ka oven ine poveke, ka oven ine manuša so ka oven uzo lende, i ka napredujnen ine. Ako neko dela tut nežnost, ili posvetini tuke harica vnimanie, jekh minuti, duj, galini tu sar čhavoro ko šoro, ili vakeri tuke pofalno lafi, znači ov dela tu potik za tu te dža ponadari, i tu adava apsorbirinea le ki godi, ej, neko mangela ma, ej, me ka učinav te dobinav petka. Znači, adava ine tu spojina amen ine akana, Bog te znae, amaro krajino ka ovel but poaver. Okolo obrazovanie, ma te lav tari emisija, albo ka. Da, da, ne, ne, ne. Tu ka vakere. Ne, ne, super, ne, direktno. Manglan harica tari dekada da. Ka dža ko adava da, ka dža ko adava da, ajde te irana amen, pošto na mangava sa adava, džane, šuke teme te dža, soske čim khuja ki politika, čim khuja ko kola, tane šuke teme. Pa adaleske ka hari te okomotina amen, te raspoložina amen. Važi, važi. I Kumanovo i tani poznato amare Roma po so. So bi vakere tu i Kumanovo, sostar i tani poznato. E Romencar akana mislinava. Te pomožinav. Pa, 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 me na inum neso ljubimco na muziku, ama poznato inam pali muzika harica, pošto amendar iklilo o Erdžani, pa o Bedžo, pa o Ismeti. Mangava te vakerav tuke deka inam poznata isto palo kvalitetna kovačija, kovačko zanati, ine amen but kovačnice ki diz, ine amen preko 10, 15 kovačnice. So te vakerav tuke, aver nese znamenitostija taro Kumanovo. E, amen inam meraklije za škembenge, porijenge, za lakose. Znači, isi jekh specijaliteti kova so ki Kumanovo onaka poznato tano. Adava tano soj? Kumanovski? Mezaluk. Zašto mezaluk mangea te vakere? E pa, ako da, amen inam poznata ko Kumanovo, ava so duša. Dobro, te irana amen, panda poznata sien, akava mora te priznajnav, akana po, ne, tari Šutka, za muzika i taka i vaka, amen ki Šutka sem ipak pojaka muzičarja, ali okej, dobro, adava. Naravno, ne, amen. A, okej, ama dikh akana, dikh. Tumen specifično, me, keda vakerela mange nekoj Kumanovo, prvo so bi me znameno dava e Kumanovake tano adava bokseri. Sportistija, bokseri. A, o bokserija? Dobro, akana, ate na mangljum, ate buningjum akana. O Redžepovski tano maj školsko amal. Ov i tano 62-a, ov ked ine 84-a ine ov ko Los Angeles, nali, ov i srebrno medalja dobingja tak. Pa isi amen ate o Sami Limanovski, pa Same Salievski, o Muhameti, pa isi još, pa o Levče ine bokseri jekh vreme, pa o Dejane tari Danska, akana te na bistrav amen, ko Ljanen me ka pheno bistrav amen akava. Da, da, pa isi o bojle nani Skopje, ate treba te priznine tu. Pa me priznajndum, neli, neli vakergjum, adaleske ki muzika. Ka prizningjan, izvini, Sevgil. Ali ko boks, apsolutno, znači, me mora te vakerav, znači, najjaka boksera iklona tari Kumanovo, soj tano adava specifično dovoka so akala boksera iklona sa šukar tari Kumanovo? So hana ola, soj tano i recepta? Abe, hana umereno, lesno, bogato hrana i nane niso problem, be, prava. Nane, znači, o kumanovski mezaluk u pitanje. Pa hana ja ki nedelja duj putja, našti o sako dive mezaluk, koja te boksino ka čhadol pe sa. Ajde te izdvojina, tare, dali sian sine tu akana sar personi nekad zainteresirimo ko sport? Dali nešto, sportsko aktivnosti sine tu? Tu sar lično, sar individuum. Pa pravo te vakerav tuke, me, akana tačno 69-a, khelgjum za akava, o Kumanovo ine ki vtora liga, ja, vtora liga Istok. Ki Jugoslavija vakerava, ked ginam neko turnir ko Zemun, me inum ine, khelav ine za Pioniri, ava ja 7 berš ka dine ma. Posle treniringjum arica ko podmladak ko Kumanovo, khelgjum jekh 20 utakmice, ama džanea, inum ine leva polutka, pa posle iringjum ma ko Roma, khelgjum sar golman, inum ine ko romano klub Roma, ama mangava te vakerav tuke deka, i sredina ked počmingjum te razvina ma sar fudbaleri te ovav, amende tega adava period 82-a, 83-a, Feta, Bedžo, Alabijava, igranke, narodo, gužva, čhija, i kaka fudbal be, čhave, ka dikhe. Te džanea sar čhira celo rat, celo dive. Najčesto adava tano razlogi soske amare terne, ake ko akala aktivnostija nekako iklona taro adala kolosekija, znači uvek u pitanje tano adava terno životo, noćni život, džuvlja, ruminela, normalno. Okej. Adava sine onaka jekh hari po lokhi tema, onaka te šaj te privina hari. Ako slažinea tu, panda jekh duj trin asavke, šuke teme bi džavine i adalea ka mukhav tu ki mira više. Soske, ipak tu sian, neli, predsedateli taro ogranok, PCR, na? E, na, me inum, dikh, greška te predstavinea ma. Me inum jekh taro potpredsedatelja ko PCR. A, dobro. Znači, okej, korigirinava. Okej, korigirinava. Okej. Agjaar, Sevdžan, tu inan but berša ki politika. Ko momenti, neli, inan ake sar so vakergjan već potpredsedateli taro ogranok, na PCR, ki Kumanovo. Šaj li te vakerea amenge nešto tari strukturalno tema o popis, dali tumen sar političko partija isi tumen strategija, primer, sar pošukar te sprovedinen o popisi maškar amende ko Roma? Akana me mora te vakerav tuke miro viduvanje ko akava, Sevgil, pošto Amen sar partija još na iznesingja, amen ine amen sastanko te kera lafi za popis ili sar trebela te kera i metodologija, sar trebela te angažirina amen te ol uspešno pali amari strana o popis, dali haljove, phrale. Znači, mangava te vakerav tuke opšto, sar Rom, sar individua, sar intelektualco, te vakerav tuke deka o popisi tano kerdo ko asavko način i metodologija kerdi, me pučava ma korkori man dali adava taro akava soj tano ki statistika o direktori soj tano tari Republika Makedonija, tari Severno Makedonija soj tano direktori, dali pokaningja neso predstavniko te ol Rom kote so ka vakeri pe zabeleške, pe nesave predlogija, pošto amende, e Romen, za amende ko Roma i metodologija trebela te kerel la ine i državno popisno komisija trebela te kerel la i po aver čhane, sose amende isi geto situacija kote so našti o gadžo te ilo ki romani mahala kote so isi 2000 džene be čhave, a so popis ka kerela te ov. Znači, ko Roma treba te ilo romano popišuvači. Znači, me na džanava i metodologija, na ine ma vreme akala divesa, ine ma nesave aver aktivnosti te čitinav la, a inače, me bi zamolinava, preko akija amari emisija, dokolku šungje ma pa i te holjange da neka holjanen ko mangela, so mangela neka vakerel, me ka vakerav istina deka trebela o političko faktori, amaro soj tano ki država, dali opozicija, dali pozicija, o nevladin sektor ko akava slučaj, konkretno obratinava ma dži ki Avaja, me na džanava savi metodologija isi la, sar oj ka iklol ko geto situacije, ko Sredorek ili negde averte ko Bair ili ki Bitola, ako nane soodvetno manuša Roma kola ka pokrinen adava popis, me na džanav sa o uspešno kola amenge Romenge be tu, Sevgi. Dobro, aplikacija, već vakergje deka ka keren asavki jekh aplikacija koja preku i aplikacija ka džal, ali okej. Adava ola sigurno tari Avaja pana jekh puti ka, znači, ko akava kratko vreme već ka objasninen da, neli, verujnava ko adava deka ka objasninen sar tano planirimo. Treba te uključime amare romane manuša. I ki državno popisno komisija, i ko opštinska popisna komisija. Da, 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 pa najverovatno ka oven, me verujnava. Za te ovel uspešno popis, a nane ko te avela akana o buzno te o gadžo te ilo me ko Roma te popišinel. Me verujnava. Me verujnava. Ajde te čak ko posledno ili pa pretposledno prašanje. Dali tumen sar političko partija preku tumare ogranokija isi tumen strategija ili metodologija sar te motivirinen e Romen taro zapadno ili istočno delo tari Makedonija, s obzirom deka amen džanaja deka ko adala zapadno ili istočno delo tari Severna Makedonija, znači, kerena o manuša ili korane lafi ili čhibane. Dali isi tumen nisavo način te šaj akava te sprovedinen, znači, o popis? Te ubedinen len ko adava te vakeren pe deka Roma. Dikh, akava trebela, akava o prašanje so postavinea tano but i šužo prašanje. Ali mora te na svatine ma pogrešno, mora te razočarinav tu harica odgovorea za akava prašanje. Sose? Pošto ov 30 berš živinela adava mo phral o Koraj so živini ki Strumica, ko Veles, ili kaj isi amen so vakerena pe Koraja, ili okola Maljokja so živinena ki Gostivar, ko Tetovo, ili ko Debar, 30 berš živini ki nezavisno Makedonija. Pa ov najšukar be phrala gudle osetini pe za akala 30 berš, soj tano ov. Dali Rom, dali Aškalija, dali Koraj. Znači, ked i ko zori, za te lel stipendije, kerela pe Rom. Ked nane ko zori, kerela pe Koraj. Znači, a te vakerav tuke, amen nane amen nesavi strategija. Adava i muklo ko samosvest e narodosoro, ama apelirinaja. Ako šaj, za izborna ciklusija te da dovoka ogromna brojke za dotično partije ili koalicije, šaj te da i broj taro Roma ki država be phrala. Amen taro Kumanovo, amende nane ni Koraja, ni Albancija, isi nese procentija tikne, but minijaturna. Ali vakerava tuke deka amende, ako kergja pe kvalitetno buti, o popis ine 2002. godina 4512 žiteli inam ko Kumanovo Roma, akava puti šaj te ikljovel odluka, pošto isi but migriringe naupre. Ali ka ovel realno. Ako kergje le o Roma, ka ovel realno. Ako nametningjam ge čhibanen ili gadžen, nane to realno, be phrala. Da. Okej, mora akana, s obzirom deka aktuelno tani, neli, akana ki romani populacija tano popis, akana pogotovo taro, znači, akava kurko već ka počinen intenzivno, znači, te kerel pe lafi taro popis, ka adresa mora te ačhova, neizbežno tani akaja tema. So misline tu, dali metodologija kerdi taro Državen zavod za statistika, hem Ministerstvo za pravda, trebela li te kerel pes pritisok, te šaj te len pes o predlogija taro, pardon, Roma ko utvrdiba i metodologija ili nane tu nisave zamerke tari metodologija, pošto akana na čitingjam, najverovatno deka našti te ol tu ni zamerke, ni te pohvalinen, ni pa, neli, adaleske ka preskočina o prašanje. Hem za kraj, dali injan tu zadovoljno tari buti e gradonačalnikoskiri ki Kumanovo, hem e sovetnikoskiri, hem dali tumen sar koalicija isi tumen šukar sorabotka? Amen sar koalicija isi amen sorabotka sar te phene nane amen. Mislinava e gradonačalnikoja. Amen o Roma megju amende so inam. Dali o Roma taro SDSM ili o Roma taro PCR, amen isi amen perfektno sorabotka, isi amen razbiranje. Haljovaja amen, samo so e gadže asavke tale, be phrala, amen našti te irina len preko noć, dali haljovea ma. Znači, amen o Roma so inam, i okija strana, i akija strana inam perfektno, isi amen sorabotka, isi amen merabalako, isi amen sa okola atributija so trebela jekh savremeno narodo te ovel le. A o gadže na poštujnena aver partije. Mora te vakerav tuke. Ja, dali mi smatri so o Samko Ibraimovski glasingja lenge duj trin bare bukja so trebingja te menini pe ustav, trebingja te menini pe anav. Ov ine le, lesoro glaso ine vredinela dari but, za te dobinel pe adava, mislinava, dvotretinsko kova. Ali but na poštujngja adava. Ali nejse, neka ačhol adava lenge. Ali mangava te vakerav tuke deka za i buti e gradonačalnikose me sar Sevdžan Sulejmanovski, inum zadovoljno taro manuš, pošto manuš kergja jekh tikni renesansa ki diz, be phrala, gudlea. O ulice namestingja, isi amen svetlo, uredingja o parkija kala soj tele, o kružna tokija, isi lulugja, znači dingja jekh duša e dizjakiri. Ko sredo rek, neli? Me mislinava deka ko sredo rek. Kerava lafi za celo Kumanovake dingja la duša. A o sredo rek kergja le but šukar. Isi svetlo, bekaton, vodovod, kanalizacija, adava, adžikergja amare phralja, amare phenja, dari 30 berš bese. Pa šukir e Devlese, eke alo vreme, pa ko čeka i dočeka. Da, da. Mora te spomnina isto zahvalnost e diskoske da, neli? O disko da isto da te but angažirisalo. Kake li sar... Dobro, neli, pravo te vakerav tuke, o Sameti, neli, tima te o čhave kvalitetna, nane samo o Sameti, a ti si čhave kola i tale dosta vreme ko SDSM, kola isi len avtoritet megju lende, poštunena te kerena pe i, ake o rezultati ale be, Sevgjul. Oje, apsolutno. Šukir e Devlese. Slažinava ma. Sevdžan, amen već reslen 1 sati. Dobro, ka sigate džala? E, pa kana... Ka mukav jekh prostor te vakere tu so trebela, so tu mangea pana te vakere i adalea te šaj te završina i program. Me bi vakerava, Sevgjul, pana jekh puti zahvalinava ma tuke za akava odvojime vreme tiro so vikingjan ma ki akija tri emisija, i de Devla te ol asavke emisije poviše i debatna das ko asavko polje. Znači, kod ma merako te kerav nese kolegaja taro pedagoško fakultet, filozofsko fakultet, na pravnikoja, tari miri struka, ki debatna emisija, ko av tuke uvek dostapno. Te ove mange sasto. Mangava te vakerav tuke deka o terne čhave amare te steginen parica poviše, te poštunen e pophuren, te šaj te sikljoven lendar nešto, da bi te džan poanglal, radi adava so našti ov bez iskustvo te iklol anglal te plivinel ko akala politička panja, pošto o gadže odma tasavena tu ko start te plivimnjasoro, tasavi tu te na počmine te ove delfini, ako uljan delfini, geljan. I adalese zamolnica dži akala mire kolege, ako šungje ki amari emisija, kozom ine poučno, on džanena, ako isi inicijative te pokreninen pe za nesave razvojna programa te kera megju amende, o pedagogija, o filologija, so isi amen akala srodna fakultetija, šaj te oven mire goste ki Kumanova, ki kafe ili ko čaj ili ki baklava te beša, te kera lafi, te šaj te pomožina amare zaednicake. Me bi adava preporučinava i o terne uvek te sorabotinen e popure kadrenca, pošto amen isi amen fakulteti e Titosoro vreme pana, nane amen fakulteti akana ko svako dujto ćoše fakulteti si. O, sa so te vikingjum ma Sevgjul ki emisija, mo phral. Srđan, dikh te vakerav tuke, me primetingjum tu davno, mora kova da te vakerav, deka inan kompetentno ko dosta bukja, adaleske mange tano, me šaj te zahvalinav ma tuke so tu odvingjan vreme, znači, so ispoštingjan adava so me pokaningjum te, so aljan, prihvatingjan. Ako isi tu pana nešto te vakere, kova so manglan te vakere, šaj komodno, znači, doboka prostor, normalno, isi amen. Dokolku mangea nešto, neso apel ili nešto te vakere, slobodno šaj te vakere. Pa na bi mangjum te vakerav za apelenge tu, Sevgjul, mangjum te vakerav ine za o periodi deka dake harica, i za o periodi 2015 naupre o REF sar alo, ali radi o vreme tiro, ako nane tu vreme, ne mora te... Ne, slobodno, dikh, doboka vreme mora te ovel amen, me ka dav tu doboka vreme, nane niso problem, veruj. Pa te na ačhovav dužno korkori mange te vakerav nese bukja ko vreme, kola ki dekada 2005, 2015, duj tri rečenice te vakerav deka ine baro podem, baro šukar bukja desingje pe tak, pošto akana ka vakerav ti akava da, znači, 99. godina samo o Soros ine finansirinela samo studenten, a 2004. godina počmingje i država po prvi put te finansirini srednjoškolci em studenti Romi. Znači, ate da počmingjam te dobina jekh nagorno linija, i avela i dekada 2005, 2015, kote so ine amen, mora te vakerav ki ine amen uspešna periodija ko delo, kote so kergja pe buti s akala gradinke so i tane i predškolsko. Znači, amare čhave, tari gradinka, ko predškolsko, i ka džala ko prvo odelenje, abe isto sar gadžikano maksumi ked i tano. Znači, nane razlika Rom. Znači, agjaar spremime o maksumi za ocenka 10. Adava periodi mangjum te vakerav da nane bare rezultatija. Na stvoringje pe bare rezultatija. A vreme trajanje deka da krodinel bokha, kote so na kergjam buti baš sar so trebingje ko adava da delo, ali me inum zadovoljno i adava da so postigngjam. A so odnosini pe pana jekh rečenica ka vakerav, od 2015. godina pa naupre, 2021. već inam akana, isi amen stagnacija ko sa o pore. Znači, isi amen stagnacija ko obrazovanie 90%. Nane amen, angle iklona, amende ko Kumanovo vakerava te iklona po 20, 25 so završinena osnovno pa upišinena pe ko srednja. Akana nane zakone adava i tano, mora te dža ki srednja škola. Znači, amen ine amen po 30 čhave, 40 čhave so upišinena pe. Ama eke šukar e Devlese, dena stipendije, kova, o još o stipendije džana. Ama stagnacija si pošto nane, eke akana, i akava ka vakerav deka od 2020., 2030., na džanav kozom inan upoznime, ama najverovatno džane deka isi, produžingja pe i dekada, nali, akava o koordinatori soj tano akava amaro sovetniko e Zaevesoro, soj tano o čhavo Elvis Mehmet, ov i naznačime i koordinatori za akava, aj tri kas koja kerela. Me bešava lese ko usluge te pomožinav e zaednicake, na te negirinav le. Dali haljovea so mangava te vakerav tuke? Znači, Sevgjul. Smatrinea deka i dekada... Aver puti ka arakha amenge poviše vreme lafi te kera. Važi, važi, nava. Akere. Na džanava dali završingjem ili isi pana nešto so trebalo te, so bi mangea sine te vakere. Na, završingjem, pošto na mangava te lav to vreme. Dobro. E, dobro. Mange na ačhola ništo aver. Nego samo te zahvalinava, znači, pojedinačno, pana jekh puti sa pohvale mandar dži tute, dži ti familija, te ove mange sasto so tu, znači, prihvatingjan pana jekh puti te ove gosti, a jekh ka pamtinav hem ka lav akava ko obzir, deka prvo prilika koga ka pružinel pe, deka ka ovel mo gosti, ka arakha jekh soodvetno, neli, partneri, kova so ka kerel pe jekh sasti debata tari, barem taro akala teme, znači, te šaj te phrava do teme pedagoško, pre sve, te šaj te da jekh motivacija hem, neli, te motivirina da amare terne manušen, amare terne čhave, te šaj te upišinen akala, te studirinen, znači, za pedagogija. Me ka ovav uvek dobrodošlo ko to studio te ovav pokanime ko debatna emisija za obrazovanie. A za aver na, te vakerav tuke. Dobro, u redu, slažinava me, e Alma trebalo te iklol mande, i advokatka, i ka dikha nešto te realizirina, me mislinava deka te dikhava tu pale mande sigate, te ave e Alma, te šaj te kera, oj tani advokatka. Oj tani tari Palanka i čhaj. Na džanava. Palanka, mislim. Džanava e Nosri bratučetka koj. E Nosri bratučetka, da. Oj, džanava, da, ne džanava le buš. Redovno gosti, taka da, ka dikha nešto te organizirina zajedničko kote so tu ka ikljovelaja. Znači, ka dikha te šaj te arakha jekh šuži programa te kera, kote so. Važi, važi, Sevgi, nane problem. Važi. Te ove mange sasto, pana jekh puti ov sasto so sian sine mo gosti. Ov sasto tu da so pokaningjan man, bukvalno. Ačhen Devlea, rokirav, rokirav. Pa kemre dikhutne, akava sine o Sevdžan Sulejmanov, tari Kumanovo, znači, potpredsedatel, ke mora te korigirina ma taro PCR. Ja. Adaja sine amari programa, avdive me nadinava ma deka uživingen, znači, ki programa, nešto lelen, isto tari akaja programa tumenge, te šaj ko privatno životo, neli, akava te koristinen. Hem ko seko slučaj jekh, sar so ake navedingja isto o Sevdžani da, i do Pero, popoznato tumenge, sar so navedingja, hem sa akala manuša kola so tane obrazovime, jekh poruka dena, uvek i tani poruka obrazovanje, obrazovanje, obrazovanje. Pana jekh puti pokaninava sarinen, sa amare Romen, znači, neka dikhen pumare maksamen, neka vodinen računi te šaj ko obrazovanje, kozom so šaj te investirinen vreme, ipak obrazovanje tano nešto kova so amen sar Roma ka ingarela amen anglal. Mange na ačhola ništo javer nego samo te zahvalinav ma ko šuže komentarja, ko sekoj pojedinačno šužo komentari kova so tumen dengen ki programa, hem normalno kova so spodelingen da, neli, i programa, te ova ko doboka baro broj. Dokolku mangena te dikhen akaja programa ili pa akaja emisija, onda šaj tumen te khuven ko YouTube, roden Roma Integracion Centrum, odote ka ovel tumen o šajipa, znači, pana jekh puti te dikhen akaja programa, te manglen, te sviginela pe tumenge, šaj te abonirinen da e programa i taka da ka ovel tumen adava šajipa, znači, uvek te dikhen aktuelna programe amare, kola so, neli, phirena ko amaro portali. Pana jekh puti šukar rakj, oven saste so sien sine jekh delo tari akaja emisija, nadinava ma deka tajsa, znači, ka ovel amenge panda jekh gosti, adava i tano o rajo Zoran Dimov, ko ofto sati, adžikerava tumen ko isto broj, znači, te oven. Dži togaš, oven saste, pana jekh puti šukar rakj. Get strong.